Шупашкарта иртнӗ КВН фестивале Александр Масляков уҫмарӗ пулин те командӑсенчен чылайӑшӗ Мускав сцени ҫине ҫывӑх вӑхӑтра тухма пултарать. Ҫӗнтерӳ валли чи лайӑх шӳт хатӗрлемелле ҫеҫ. Екатеринбург хулинчен ҫитнӗ ҫамрӑксем хӑйсене чи маттуррисем тесе шутлаҫҫӗ. Кашни номере тӑрӑшса хатӗрленеҫҫӗ вӗсем. Ташшисене хӑйсемех лартаҫҫӗ, юрӑ сӑмахӗсене те ытларах чухне ушкӑнри ҫынсемех шутласа кӑлараҫҫӗ. Ыттисенчен яланах хӑйне евӗрлӗхӗпе уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Артистсем пысӑк залра ларакансене пӗчченшерӗн те култарма пултараҫҫӗ. Привет, красавчик, меня зовут Элли из Канзаса. Самар ушкӑнӗнче вара ытларах хӗрсем. Сцена ҫинче час-часах тавлашса илеҫҫӗ вӗсем. Парӑнма вара нихӑшӗ те васкамасть. Ты понимаешь, что женщины любят нежных и ласковых мужчин? Проблема в том, что нежные и ласковые мужчины не любят женщин. Пакунлӑ ҫынсем те КВН выляҫҫӗ. Чӑваш Енри шалти ӗҫсен министерствин ушкӑнӗ темиҫе ҫул ӗнтӗ куракансене савӑнтарать. Полицейскисем уява ӗҫ хыҫҫӑн хатӗрленеҫҫӗ. Ӗҫтешӗсем ҫакна хӑнӑхса ҫитнӗ. Хӑш-пӗр номере хатӗрленӗ чухне пулӑшма та хирӗҫ мар. Шупашкарти общага команда сцена ҫинче тӑватӑ ҫул ытла. Малтанах Чулхулари вӑйӑсене хутшӑннӑ. Унта виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнса пӗрремӗш хут Сочири КВН фестивальне лекнӗ. Унта Шупашкарсем тӳрех палӑрнӑ. Пӗрремӗш лигӑна путевка ҫӗнсе илнӗ. 2010-мӗш ҫулта чӗрӗк финала ҫитнӗ. Лига плюс ушкӑнра иккӗмӗш, Каспи лигинче пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Пӗлтӗр вара пӗрремӗш лигӑра вице-чемпионсем пулса тӑнӑ. Сочие ҫул тытнӑ. Унтан общагӑна премьер-лигӑна йыхравланӑ. Станци спортивная командӑн актерӗ Иван Пышненко КВНа лекнӗшӗн чунтан савӑнать, пурнӑҫра пулӑшать, вӑхӑтпа пӗлсе усӑ курма хӑнӑхтарать. Кирек мӗнле самантра та кирлӗ тупсӑм тупма вӗрентет тет. Унӑн халӗ чылай хулара тавҫӑруллӑ та хаваслӑ туссем пур. КВНра Екатеринбург команди мала тухрӗ. Артистсем Самар облаҫне кайма тивӗҫрӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра вӗсем Масляков асли патне ҫитме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олесь Русаков, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев.